Ya, tabi peninga. Selamat kitai betemu baru. Selamat ninga ke cherita lalu selamat beperindang kitai ba Dian Linang Channel ke ngalih hari tu. Nyadi munyi ku aku endang baka selama tetap datai becherita merindang kita enggau naka ulih. Nyadi penatai aku ke sekali tu peninga ka ngepun kita siti cherita ke baru kena ku nukar cherita ke baru udah abis. Nyadi cherita tu da pelaba kena entu panjai meh tu. Nyadi nama cherita tu iya nya jerita Temawai Angat. Nyadi Temawai Angat tu bepun ari. Tuai rumah Engkabang kenu ko cherita sida tu orang ke bela datai ngagai menua ke baru. Tu kenu ko menua tu nadai orang nguan nyadi sida tu laban ke. Begiga ke menua ke baru endur ngidup kediri. Nyadi rumah sida tu dagih ke dikira ke enda entu bangat panjai kenu ku cherita laban sida iya angka enda begulai enggau orang meh nya ka ngiga endur ke baru bisi dalam ngelima belas pintu bisi sida tu kenu ku cherita rumah orang tu enda entu bangat panjai. Nyadi. Sida tu suba bisi begulai enggau orang ba rumah panjai ba nanga sungai sida dia. Tang angka sepi nyamai begiga ke jelu, begiga ke utai dempa baka sida upa, baka utai ke sebelah tanah endang amat mayuh ba ulu sungai tu. Laban ke semak ba nanga sungai kitai nemu kitai Iban kelia. Endang sigi bepun ari nanga sungai kitai ke berumah. Nyadi utai dempa dia laban enti rumah dia panjai tau ke orang bukai ke begenturung pendiau dia mayuh. Jampat enda ambih iya. Depupuk belama-lama deh degiga laban jarang ngiga ke jauh agi enti utai semak nya bisi. Sida sigi ngiga ke semak nya. Tang sida tu kenu ko cherita betuai ke engkabang lalu pindah. Ngagai ulu sungai laban menua nya ke manah endur sida ngidup kediri pia deh ko. Nyadi kitai nemu utai ba ulu sungai. Nyadi kenu ko cherita sida sebala tu maya ke ngaga rumah dia bisi sida tepeda ke utai seberai sungai kitai nemu utai ai sungai. Ukai nya besai ai sungai. Seberai sungai enu tanah sepiak sida baka sida berumah sepiak meh ke kiba. Nyadi seberai meh ke kanan nya uhh nya dikumbai orang pendam lama orang kelia. Bisi ke kala orang ngaga pendam dia enda nemu nya pendam nama pendam nama tang nya pendam kenu ko. Nyadi Rumah sida ke digaga sida tu nyu beserai beseberai betimpai enggau pendam lama. Pendam orang kelia meh nya. Pendam nya enda entu bangat besai enda entu bangat mayuh dia laban iya ke maya sida engkabang ke pindah ke iya udah nadai agi orang ngena pendam nya. Lama nya dulu ga nya enda nemu nya sapa ngempu pendam orang rumah ni enda temu nya laban ne utai nya nadai ira dulu ari sida iya nya meh reti iya. Kebuah nemu nya bisi pendam bisi tanda ba endur ke ditumbak orang kelia ke lain tanam ke orang sengayuh enti sengayuh nya sengayuh tebelian tanam ke ba pala iya deh berupai amat iya temu neh. Nyadi ari nya. Utai dia temu nya pendam laban tiap-tiap ba pala dujak orang kayu bisi meh nya ngena tebelian sengayuh ke selalu kena orang kelia nanda iya deh nanda bagi sapa-sapa ke mati tu uhh baka nya ku orang kelia deh enggai ne dikelai enggau sengayuh kadang-kadang ditanam ke pun buah getah pinang meh utai ditanam ne ba endur orang ke mati baka nya. Nyadi sida engkabang tu tadi. Laban nyepi ke mayuh enda jelu dia enggai nyadi enda mayuh. Maya nya orang nyu jarang begiga ke iya enda nemu nama kebuah jarang sida iya alu gaga pindah ke iya. Nyadi nebas seberai nya. Endur sida ka berumah. Sida tu tadi bela ari nanga sungai nya tu. Pechah ari rumah panjai, rumah ke panjai amat nanga sungai dia. Nyadi ba nanga sungai nya kenu ko rumah Layau. Nama tuai rumah sida, rumah Layau ba nanga sungai nya. Nyadi sida iya ke kulu pindah tadi lalu betuai ke Engkabang. Engkabang tu enda kala nyadi tuai Engkabang tu. Laban iya ke pechah. Anak biak orang rumah Layau suba kenu ko pindah kulu nyadi ketuai sida iya. Laban iya ngemai nyamai dia deh endur ngiga utai. Nyadi kenu ko cherita maya sida iya ke betebas ke tapak endur sida berumah. Alan endur sida berumah meh nya. Sida iya bisi ninga burung kena manah. Madah sida tu ngagai ketuai sida iya engkabang ke ngemai, engkabang meh ketuai. Madah ke utai nya enda entu berapa. Nyadi sida iya madah bekeni ku kitai enggau nya intu enda nya pia deh ko. Eeh enti enda manah intu kitai meh tang bedau meh diatu. Pia ku Engkabang nganti ke nyu udah tetap nyu udah nyamai kitai udah bisi utai ditu nya baru kitai ngintu iya. Rumah sigi diintu enggai nyadi enda diintu pia deh ku Engkabang. Laban Engkabang tu nyadi ketuai sida oh enti bai deh bekenya, bekenya ga pia ga ko bala sida ke bukai deh kenu ko cherita amat. Nyelai ga penemu bai Engkabang tu. Betul mah betul mesti ka diintu. Tang maya nya nyu empai empai nya. Nganti ke lama agi burung sida ke nebas endur berumah nya dia maya nya ke munyi enti nitih ke iya sebedau kitai nebas dia utai nya udah da pinta kitai dulu tanah dia endur kitai berumah udah tujak kitai paung burung bai kitai kia iya ke chelap. Enti ipok burung nendak, burung nendak nama ku kitai kena bai kitai pia kenu ko enti beragai kitai beragai, beragai tu burung tampak tau ketawa. Nyadi kenu ko cherita maya nya sida iya enda ngintu endur nya laban ngerumban ka ngaga rumah. Enggai nyadi enda berumban laban kebuah pia nyau semak enggau maya ka bumai. Nya sida tu enggai enda beruman kenu ku cherita nya. Nyadi da peruman sida rumah, rumah sida dia enda entu bangat tak tembu nal kenu ku iya. Dia meh bala sida iya tadi lalu ngeleka ke orang ke ba nanga sungai rumah panjai sida din. Sida ke ngelima belah pintu sama mindah kediri ngagai ulu sungai kia. Laban nyamai amat iya begiga ke pemakai dia. Nyadi kenu ku cherita bisi kena adat meh sida iya lebuh maya sida iya ke ninggal ke rumah panjai din. Tu engka sida betunggal magang tu enti ukai enda patut ka ninggal ke rumah panjai begulai begempung ba siti endur ba ulu sungai baka nya. Kitai nemu utai kelia deh. Kenu ko. Tang sida tu 15 pintu setuju magang-magang enggau engkabang. Nyadi sida iya pan bela setuju nunjuk ke engkabang nya nyadi ketuai. Kenu ko. Ha? Nyadi udah utai dia temu magang-magang sida iya bela mindah kediri. Temu meh nya temu tau endur diau. Ukai te nyengala temu baka rumah sida iya ke. Ba nanga sungai nya kenu ko. Nyadi sida ke 15 pintu pindah magang nyadi kira bisi meniga puluh pintu agi tinggal ba nanga sungai nya sida nya. Nya. Nyadi penyelai sida tu tadi kenu ko cherita laban sida ke ukai semua sida nya bejarit rumah sida nya. Iya ke ninggalka rumah Layau enti iya Layau tuai rumah lama sida iya ba nanga sungai nya. Nyadi takah menua pintu siti ga takah menua pintu siti ga nyadi utai ke ditinggalka sida nya. Kusung puang puang nyau nadai orang nguan bilik dia kenu ko. Enda ga nya dererak tang meh nya nadai orang nguan. Kenu ko cherita nya. Nya nama deh sida iya ke pindah kia. Kenu ko. Nyadi udah meh sida iya pindah kia magang-magang bisi ga bala sida sekaban iya nya nanya tuai rumah engkabang baru bah kati deh tuai rumah. Maya ni kitai ngintu rumah kitai tu. Iya deh ko sida iya. Enti kitai ngintu iya, kitai tunda nemu ngemai bala ari tuai rumah layau, tuai rumah lama kitai nya orang ke sigi nemu agi beburung. Pia deh ko bala sida dia. Eeh bedal mu bedau mu unggal. Enti ke meda enda lama da nyuka nebas ga kitai tu. Udah ke nebas ila nyu ka nebang ga. Neh udah nya nyu nunu nugal aaa enti udah nugal sekali nyamai kitai ngintu laban enti udah nugal panjai maya kitai lapang meh nya. Tang enti enda maya udah nugal nganti maya udah ngetau ga. Pia ga ko tuai rumah sida iya. Laban siti jako iya enti udah ngetau kitai kira bisi magang pemakai maya nya. Nyadi kitai ngintu rumah tentu ka ngangau orang bukai aaa nyamai kitai enda tentu malu bisi utai dempa. Pia ga ko tuai rumah sida. Nyadi orang bukai enda entu munyi amat ga munyi ku iya laban maya nya tai baru mindah kediri nadai entu ka bisi utai. Nyadi ba menua ke baru tu amat nyamai endur sida bumai kenu ko nyadi ngiga jelu ni bekira enda jauh nurun ngiga pama semua endang sigi bisi. Tang sekumang sida ke pindah kiya. Sida kenu ku cherita enda tau enda dalam setarang sida iya ninga utai ke nyelai ba seberai rumah sida iya nya. Ingat kita rumah seberai endur sida ke berumah nya pendam lama orang tang diatu pendam nya udah nadai dikena lama udah tinggal nadai. Nya engka nya kebuah sida tu enda takut tang meh nya meh tiap tiap bulan kembung utai ke ba pendam nya enda nemu nadai munyi. Nya penyakit sida ke diau dia. Tang taja pia sida nya engka nya bela berani magang kenu ko cherita. Nyo nama deh nyu lama kelama sida ke diau dia amat sida nyu datai ba pengawa kena sau amat nyu nadai hari. Nyu datai ba ke nebang, nyu datai ba ke nugal kenu ku cherita udah nunu nugal magang sida iya. Udah nya nya mega udah nugal enda ga tuai rumah sida ngemai ngintu rumah nya. Nyadi kenu ku cherita sida iya ke 15 pintu tu tadi Galang bini iya ke nama Binyung. Nyau semak ka beranak bini iya nya. Kenu ko cherita. Nyadi nganti hari iya ne salah amat nya beranak enti maya ke ngetau deh tang nya engka empai datai ba ngetau nya dagih ke nyau kira baka chukup chukup hari deh ne binyung nya nganti hari ka beranak. Nyadi nyu pengelama sida ke diau dia kenu ko cherita sida dia tak nadai entu ngetu enda sakit enda siku siku sakit enda siku siku. Nyadi kenu ko Galang enggau enggau Binjung tu ma puting ma kulu rumah seduai tu. Iya ke ka beranak tadi. Tuai rumah endang baka selama dengkah sida ba tengah. Nyadi pia mega orang ke tuai ke nama Ayuk puting mah kilik amat ga. Tuai. Ayuk tu ke enggau sida iya pindah kia bisi meh sida sebilik iya sida ke bukai dia kenu ku cherita tang ayuk nya ketuai angka nya aki sida iya dia kini kenu ko. Nyadi ayuk nya pan sakit ga maya nya. Nyadi enda mukai mukai kenu ku cherita empai datai ba ngetau kira. Nyu umas iya meh enti jam kitai ke diatu. Bisi iya pukul lapan pukul semilan malam mega nya. Ayuk ke sakit nya tadi tuai tudah iya pan lalu mati. Nyadi ayuk nya mati begau sida serumah nya dia. Ko jako begau ke nya mati meh. Iya ga nya rumah baru tembu empai entu lama enda udah diau dia. Lalu ditinggang pemati. Tusah amat ati tuai rumah sida dia. Iya bisi ngingatka burung sida iya pindah nebas dia suba enda manah debai orang ngintu ketegal iya nyakal madah ke bedau-bedau ka nganti udah berangkai kereban nganti udah nugal nganti udah ngetau meh. Tau utai nya enggai nyadi gaga baka nya. Anti iya burung amat jai enda sigi diintu kenu ko cherita. Nyadi sida iya. Ka bepadah ngagai rumah layau ke nanga sungai ari malam kitai maya nya kelia ukai nya bisi lampu picit. Nadai nadai lampu picit nyadi nganti pegila meh bepadah pia deh ko. Nyadi bepadah sigi bepadah tang meh pegila. Kenu ko cherita. Nyadi nama deh maya nya sida iya bela datai kia magang-magang. Datai ngagai bilik sida ayuk iya ke mati nya. Ukai bilik nya ba ruai laban enti iya mati endang sigi dibai ke ruai. Bela nunga nya dia kenu ko cherita nganti hari ke tawas endur bepadah ngagai rumah layau. Nya nama deh maya nya. Sida iya amat ari tawas nurun bepadah ngagai rumah layau ke. Datai ba rumah layau sida lalu madah ke orang rumah layau madah ke sida serumah iya dia ayuk meh orang tuai laban orang nya ngelala disebut ayuk nya deh. Kati ku enda sida serumah iya nya suba pecah ari nya nya. Pecah nadai laya nya ukai tepecah belaya laban ketegal ka nyamai ngulih ke utai. Pecah kia nyadi sida terumah layau dia enggau bala iya ari siti nya amat ngenatai ke dempu kia magang-magang laban maya bisi penusah kenu ku cherita orang enda sigi datai magang-magang. Nadai ninggal kediri manah adat orang kelia endang sigi betulung. Maya ke bisi penusah baka nya. Nyadi sida iya sampal meh enggau indu enggau enggau orang ke tuai datai. Iya ke nembiak enda meh orang ngemai iya. Nyengai ayuk ke mati nya. Kenu ko ne. Nyadi nama deh semalam malam nya sida iya nyengai. Nyadi pia mega galang tu tadi kenu ko cherita. Enggau orang nyengai dia nyadi bini iya laban ke nyau semak ka beranak kenu ko Binjung. Iya enda ngemai Binjung enda ngasuh Binjung enggau kin agi ga enggau kin pan nadai beguna meda aja. Orang kelia bepenti balat enda bepenti. Nyadi bekenya ku penti orang kelia. Galang nya ke enggau kin pan enda enggau nego bangkai ayuk nya. Nya ukai orang bukai sida enti sebala magang. Pia mega enti begaga kelungun pan enda meh tau megai lungun. Nya penti orang kelia sagi agi anak sida tau ke bini sida empai beranak, beranak bini sida tumbuh ngeli anak sida baru sida tau megai bangkai tau kelungun. Nya penti orang kelia nya. Nyadi pia mega. Enti anak laki penti orang kelia enda tau makai undang seagi agi anak iya nya empai nemu surut undang. Lain penti tu mayuh penti orang kelia tang kitai maya hari ditu nadai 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 beguna peti nya agi laban ke enda nemu mayuh enda nemu nguna utai baka nya nyadi kitai nyau sembahyang nya kebuah kitai enda penti enti kitai nyerara nama tu ngaga. Ke penti ngingat ke penti ira kelia mayuh anak dik enti agi mit tau bini dik ngandung dik enda tau munuh rusa macam meh kenu ko iya. Enti dik munuh rusa maya bini dik ngandung nyadi ada anak dik nya ila angkat becerita dik becerita enggau orang lebuh maya bini ku ngandung aku bisi munuh tu munuh tu ko. Ulih nyadi anak de nya tau mati, tau mati. Aaa mati ngenyit ke nya. Aaa nya ba menua ke orang ke agi latung kelia. Diatu nadai meh utai nya. Kenu ko cherita laban bisi cherita ga baka nya. Nyadi nama deh Galang enggau orang nyengai ayuk ke mati ba puting setak Makulu kenu ko. Nyadi. Ukai puting Bengkulu. Puting Mengkulu. Sida ke mati nya Puting Mengkili, Ayuk Puting Mengkili, Nyengai Ayuk Puting Mengkili, Rumah Galang, Bilik Galang, Puting Mengkulu seduai melaki bini tadi. Rumah baru sida tu. Nyadi kenu ku cherita maya nya Sampal Murang Galang peninggal ke bini iya kira laban nya bela serumah dia. Enti bisi nama tauka bini tang ngenyit ka beranak. Nyau bekangau, nyau bepadah nya pia deh ko. Tang maya nya kenu ko cherita. Bini Galang lebuh maya sida iya ke besenggai ke pemati ayuk nya. Nadai orang ba bilik sida dia tinggal bini iya nya aja. Kenu ku cherita dia meh bini iya tadi tak muat pedih perut. Pedih perut bini iya tadi ka beranak nyadi iya laban ke kediri aja ka ngangau ke galang iya enda ulih angkat agi laban nyau ngasai ke nya pedih amat perut. Nyadi ka neran ke nya. Enda nemu mengka nya baru beranak. Pedih anai ka neran nadai orang nekan dia. Kenu ko cherita iya ke ka beranak en tadi nya. Tak nadai orang nekan nyadi deh teran ke enda ke nya aleh. Nya nama deh nyu nyabak kediri mih enda dapat nyu ambih ai mata aja ke beteritik deh kenu ko enda dapat neran ke anak nya meh nya. Kenu ko cherita. Nyadi anak iya nya. Endang udah chukup maya ka pansut tang menggai pansut. Chukup amat meh nya maya iya nya udah pecah entupan deh. Nemu kita utai pecah entupan. Nyadi laban iya ke udah pecah entupan anak iya nya tadi lalu enda pansut agi mengkang dalam nyin. Kenu ko cherita anak iya nya nyau lemas laban ai entupan nya tadi enda ulih pansut. Nyadi maya nya. Galang enda ga pulai. Enda pulai kia laban enda nemu nadai nyadang deh. Kenu ko cherita. Nya nyo ke puas puas Galang ga enda pulai kia. Sekali orang ke berimbai bilik enggau Galang bisi pulai ngagai bilik sida kia enda lama ka bisi tai dabas kini. Nya baru sida iya ninga. Bini Galang nyau munyi ke merengung ngetat ke pemedih iya meh nya kenu ko. Dia meh iya nya tadi lalu nyerauh ngangau ke sida ke nyenggai antu dia nyenggai ayuk deh kenu ko cherita madah ke bini Galang nya angka enda pedih meh nya sakit nya ka beranak kini ku iya dia meh orang datai kiya magang kenu ku. Nyadi maya sida ke datai kiya kenu ku cherita bini Galang tadi dep peda orang nyau udah lemi tulang amat mua udah puchat kenu ku laban anak temengkang dia. Sekali meh tak de tekan sida iya anak tadi baru anak mit nya pansut. Pansut anak mit tadi kenu ko bini Galang lalu bedarah balat balat bini Galang Galang nya bedarah. Anak mit nya pansut lalu nadai benyawa meh anak nya kenu ko nadai nadai nyabak nadai semua udah mati ba mengkang dia meh nya. Engka ba mua kain bini iya dia kenu ko. Nyadi maya nya bini Galang nya sigi udah enda dapat tang bedarah pansut ari bini Galang tadi tak enggai badu-badu. Kelia ukai bisi sepital baka diatu nyadi enda nemu bekeni sida enggau sida nya dia. Orang nyau begau magang meda bini Galang nya tak enggai badu-badu bedarah. Tusah ati orang. Kebuah iya tusah ati, bini Galang tu enti nya kebukai. Nya ke nusah amat laban nya enti nitih ke mati beranak mereti nya. Aaa nya utai ke dikenangi ku orang amat. Tang puting mekili ayuk ga mati mekili din kenu ko. Nyadi kenu ko cherita nyau serba salah puting mekulu bini Galang nyau. Balat enda bedarah mua udah puchat nyup baka ke jengap-jengap nyadi. Nyadi meda baka nya kenu ku cherita sida iya laban ayuk tu. Sigi udah mati. Nadai entu ibuh ke nya nyadi awak ke sida sebilik iya meda dulu nyadi kitai tu meda orang ke idup meh kira nulung nyelamat orang ke idup. Pia deh ku sida iya nyadi sida nyu beterudus ngabas bini Galang. Galang pen kia meh ngan nyadi ne kia iya sigi tudah dia tadi lebuh maya selin nya ke ngangau kenu ku cherita. Nya nama deh. Sida iya ngabas bini Galang kia, bini Galang nya bekeni mayuh ni dek ngabas iya enti dek enda nemu merubat nya. Pansut meh darah nya. Agi meh tusah baka nya. Kenu ku cherita. Nyau sampal sida kin. Semina bala sida ayuk sebilik aja nguan bangkai ayuk ba ruai dia. Laban diatu sida nya begau deh laban ayuk nya baik udah mati. Iya ke idup nyen selamat pia deh ko. Nyadi kenu ko cherita tinggal sida iya ke ngabas bini Galang iya ke nama Binjung nya. Kenu ko cherita nyu nadai orang mayuh ka tinggal bala sida ayuk. Sebilik aja. Nyadi nadai sida entu ngemata ke utai kiba kanan kulu kili deh. Kenu ko. Nyadi ita enda mukai-mukai maya nya. Udok orang ke ari rumah layau laban udok sida uhh bisi enggau kenu ko. Maya kelia lain da ga pama deh mindah udok deh mesti enggau. Ka enda enggau laban nya selalu dibai ngasu kini. Nya udok nya kenu meda laban kengka nya nadai orang deruai kini udok lalu tama ke ruai. Nyadi bala sida ayuk ke bala sida ayuk sebilik iya ke idup nunga bangkai ayuk ne tadi. Enda berati ku nya laban ke nyabak nyu tungging-tungging nunga bangkai. Sekali meh udok tang kechit meh udok kenu ku cherita lalu meraka bangkai nya tadi. Pia mega mayau pun bisi enda nemu engka nya rari mayau enggau udok nya tauka nya udok nya ngagai mayau kenu ko mayau dulu ngechit meraka bangkai ayuk. Nyadi udah nya baru duk dia meh sida iya ayuk deh bala sida ayuk sebilik iya ke bisi dia iya ke enggau meda dia. Nyau bela beperening pangan diri laban mayau enggau uduk ke meraka nya tadi sida nadai daya nangkap nya. Kenu ku cherita. Enti nya ulih tangkap tisil pening mayau pening uduk nya ngelan ke iya engka enda iya. Tang laban nya kena ulih tangkap engkechit lalu ngerari kediri tadi. Nyadi nyu bela beperening sida ke betunga ke dia. Nyadi kenu cherita laban nadai utai ke nyadi maya nya enda meh sida iya ibuh ke ngiga udok enggau mayau nya tadi. Bela nyabak nunga nya tang meh sida kenu ku cherita sigi. Mata enda nyau ari bangkai ayuk. Laban temu sida iya, utai bekenya sigi enda tau. Tang nya utai ke enda tau, nya utai ke nyadi. Nyadi maya nya kenu ko nyu kira nyu udah lalu-lalu tengah malam. Kenu ko cherita. Dia meh sida iya. Ngasai ke bisi utai enda entu manah enda dipeda. Ba bangkai tudah ayuk ke tunga sida nya tadi. Baka ke bisi meda tunjuk indu kaki ayuk nya bisi engkebut mimit. Nyadi maya nya sida tu tadi agi begau ke bini Galang din laban bini Galang penyuh raya seraya. Darah nyu balat ke. Nyu udah enda baka ke luput udah. Nya kebuah sida enda pulai kitu laban bini Galang nya ke balat amat din bestak din. Kenu ko cherita nyadi sida iya empai pulai ngagai ruai endur ayuk mati nya nyenggai endur nyenggai ayuk nya empai pulai kia. Tang laban bala ke meda. Tunjuk kaki ayuk nya tak bisi engkebut dia meh sida kenu ko lalu ngangau ke orang ke ngabas binyung ke beranak din. Nyadi dikangau ke sida iya tak ninga orang tak lain la kangau orang nya. Tak baka kangau ke bisi enda bisi penusah ga nya. Iya endang sigi penusah ga sigi orang mati ba ruai. Putih Mengkilik deh. Ruai sida Ayuk. Ayuk mati dia. Penusah meh nya. Tang bekangau nya munyi ke berumban. Tu kitu kita. Kitu magang kitai. Ni kita nawi. Kapat. Kadat. Pia deh ko. Bala sida Ayuk sebilik nya. Nyelai utai tu. Pia deh ko. Sida iya ngangau ke orang ke ba sida Galang tadi. Ninga sida tak ngangau munyi ke bisi enda utai da perumban, dia meh sida iya lalu bela beterudus mansang ngagai ruai sida ayuk nyengai ba endur nyengai ayuk ke mati dia. Sida iya bela betunga dia magang. Iya nama utai ke dikangau kita tadi? Pia deh ko. Nama utai ke nangi, utai ke takut kita. Utai tu utai udah mati nadai utai deka nangi. Nyin bala kitai ngidup ke orang ke agi idup ke ka mati nyin. Enti nya ulih idup kitai. Pia deh ko sida. Nyadi sida lebuh ngangau ke kia magang. Orang nya nyu nanya nama utai ke nangi utai ke takut sida dia laban nya bangkai de udah mati. Ari nya kenu ku cherita sida iya ke dia tadi lalu madah tak lain utai da peda kami. Pia deh ko. Nyadi kitai anang bangat jauh ari tu ke engka kitai ke lelaki besedia ke utai ke tau dikena kitai iya tu da pelaba ku ukai baka kitai ngelaban munsuh tu. Enda tentu manah enda utai dipeda mata tadi. Pia deh ko. Tang sida iya enggai terus terang nyebut agi ngena jaku ke karung baka nya deh. Kenu ko enggai ku utai nya amat nyadi. Tak mayuh enda penemu kita tu. Pia deh ko bala sida nawi bala sida kapat kenu ko cherita. Utai udah mati dek takut ke kita. Iya dek ko bala sida kapat sida nawi tadi. Enti utai nya agi idup lebih agi kita takut enti nya munsuh. Nya tak bala diri empu ke mati dia dek nakut nama utai ke ngachau nya dia. Iya dek ko sida. Nyadi meda baka nya. Dia meh bala sida ayuk sebilik lalu madah. Eh, enda pia iya unggal. Enda kami tu bula. Enda kami tu nyebut utai ngapa. Kami tu nyut tuai meh. Baka kita nya. Nadai ka bula utai begitu. Ukai nya tau enggau betundi. Pia deh ko bala sida sebilik eh. Kenu ko cherita. Laban maya kita ke menyuh beterudus ngabas bini galang kin. Tu tadi bisi bangkai tu diperaka mayau enggau udok ke belanda mansa tu nung kechit bangkai tu. Nyadi kami enda nentu ka munyi ngelila ka aja laban nemu utai nyenda tau. Ka nangkap mayau enggau udok, mayau enggau udok nyudah rari nadai ulih tangkap. Enti ulih tangkap nyu nyayat pending iya. Pia ku sida iya nyadi nyu kepuas kami berati bisi kami meda utai kena manah. Tunjuk kaki nya teng kebun. Pia deh ko sida dia. Huh. Baik mata kita takut nya. Dini patut orang udah mati nyung kebun. Enti pia idup baru meh nya. Pia deh ko sida iya. Ngambi sida nya ke berani agi. Nyadi Kebendar iya, sida iya nemu utai nya enda tau enti udah diperaka mayau tau kuduk bangkai nya. Tang kebuah sida enggai enda nyebut jaku baka nya ngenyamaika ati maya ke nunga bangkai nya. Laban enti enda pia rari magang bah sapa ka ngayuh bangkai nya pegila. Aa nya utai dikira sida kebuah nyebut utai ke munyi nya deh. Nemu sida utai enda tau. Tang taja sida munyi nya sida iya. Bela besedia ke ke bisi ngemai duku duku ke sumpit sangkuh sumpit sangkuh sumpit sedia magang sida kenu ko cherita. Bela nunga nya dia. Nyadi sida nyu pulai kitu magang iya ke tinggal ba bini galang ke beranak din tadi bisi ke menua tiga iku aja kenu ko cherita. Laban kebuah sida pulai ngagai ruai sida ayuk. Ayuk nya udah dikira sigi amat nyadi antu. Nya. Nyadi Galang enggau bala kedua tegi iku enda ke sida ngelak Galang kediri laban nya bini iya nya udah ka mati da peda. Nya nyadi benung orang tak mayuh enda pulai ngagai ruai sida ayuk dia meh bini Galang kenu ku cherita lalu mutus ke seput ke dulu Puting Bekulu. Nya nyadi bini Galang mutus ke seput Puting Bekulu jam kitai madah chukup pia deh ku iya. Nyadi engka tu tusun kesatu nyadi tusun kedua dinga kitai baru pegila. Aku minta bala ke bedau subscribe ngagai Dian Lina Channel au minta kita subscribe kitu au. Nyadi begitu ko cerita kepada pandak ke tusi aku ngagai kita tu ba aaa sepiak tu. Nyadi sepiak tu diselat ka aku laban ke orang enda entu ka ninga cerita begitu. Nyadi nya kebuah aku nyu aaa ngenatai ke cerita ke pandak sepiak tu laban bisi sapa ke ka agi meda ninga cerita antu tauka cerita ke pandak-pandak au tau nemuai ngagai Dian Lina Channel sepiak tu laban sepiak tu. Mayuh cherita antu ila dikenatai ka aku kelimpah ari cherita Raja Berani. Nyadi nya aja ari aku sekali tu minta kita aaa tulung-tulung kita subscribe jenguk-jenguk meh ruai Dian Linang tu. Nya aja. Terima kasih peninga.